ti Masakbayan. Ti napalabas, aggayam da Ricardo kan Dionisio, sipud pa'y ubingda. May sa negosyante ni Dionisio, kat katalak namat ni Ricardo, iti plantasyon. Nagtulag dagiti dua, nga agabalayan danto intundumtang ti panawan, babaan ka dagiti anak da. Sumkad tirik na ni Jonalyn, tadi da pa'y am-ammo ti tunggal maysa. Nakaturpos ni Jonalyn iti ka na maestra, kat addamat imatmatunan ni Romnick a computer shop, kan printing press. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas ana paulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Apay nga interesado kay ti balasang kao. Kita am kiti dagiti agburas iti mangga, tayo nakitaan dagiti daduma, Uun tata. Ay, suplado mo't gayam day talakay. Day tati agbalin nga abalayan ni ante. Ibagak tuman kan ni ante. Anagalas ti ugali, ti agbalin nga abalayan na. Napanan ka din ni Tatam a Ricardo, baraw. Kwa, nana. Napan iti dadum apun ti mangga. Nay, balon samot day tawit yaw, nana. Wen, barok, agmerienda kayo. Kwa, nana. Damagak man. Anya ka di at trabaho ti sarkan ti balasang yaw. Kumpormid itaan, barok. Sige, agmerienda kayo. Tamapanak pa'y ijay ayan ni Tatam. Innakmat ito ti meriendada. Hello, Orlando. Anya ka di ti madamag dita? Ay naantay. Nagmaditi ugali jay lakay nga agbalin nga abalayan yaw. Kasta ka di. Kat ti balasang dangay. Awan ditoy. Tanapan ka no nagbirok iti trabaho na antay. Anya ka no at trabaho? Kumporme ka no mat. Amangan ano katulong? Dahita ka di tinangitultulagan ni Dionisio, iti anak ko. Imbag lakit di. Taad dapat ito imbaga ti gayim ta abasit asilid a pagabangan ta. Wen nga rod, insan. O sige, isimpata nga roden dagiti gargaret ta. Kalpasan na. Intag birok iti trabaho ta. Wen, insan. Magnata iti mall, kan kadagiti iskinita. No adda nakapaskil nga agkasapulan iti trabahador, padasen ta ti agaplay. No, mall? Kaadwan na adida kaya ti part-time. Inta agpagnapag na iti kalsada. Bareng adda maranaan ta a part-time job. Sige, agawaan ta nga rod. Bareng adda masapulan ta a pagtrabahuan ta. Apay nga awan trabahador mo, iho. Sinalbag na gidya trabahador. Pinagong takla ida iti kalman. Awan damitan. Apay a pinagugtam ida. Awan lang arodan customer ko, umariwawa da. Ay, nagpupudutak ida na. Ay, kasano, no di dan agsubli. Sukota ka. Mangipaskilang iti wanted helper di tarwar. Sa bagay, ado ti agsapsapol iti trabaho ita. Wen, mami. Ang madaparikot. Anya ti parikot mo. Manipod ada computeran dita asideg. Manunti umayin dito eh. Nagapwam ka di, tadi ka matagtagari. Naggapuak man ijay shop ti anak ta. Kat, anya ti pakariribukam. Pinanawan dagiti trabahador na. Agbirbirok iti kasukat da. Imbag no da masarakan na. Maadamot siguro. Adumot di tati di adal nga awan trabaho na. Iso amang namnama ka nga dagaplay kasta ka di? Ang ada pa'y may sa problema. Ada ka no nagipatakder iti computeran iti asideg. Addan ka kompetensya na nga rod no kasta. Ay, pagna. Awan mat makita ta nakapaskil nga agkasapulan. Saan ta mapukawan iti namnama? Makitam ka di dayjay? Wanted, encoder, and helper. Sige, mapanta. Bareng maigasatan ta. Padasan ta Napartak kamot nga gincode. Bareng kayat daat ti part-time job.
May mayat sa no saan ta nga ibagbaga a part-time job. Inton madanon ti review. Sa tanto ipakata nga ag part-time job ta. O sige. Kat jay man palayaw ko alin ti aramatak anagan. Taapay ati palayaw mo. Basta. Kasla kayat ko abaliwat tinagan ko. Basta linlaangan ti aramatak anagan. Naimbag abigat mo, sir. Nakita mi ti nakapaskil iti ruangan nga agkasapulan kayo iti encoder kan helper. Agkasapulan kayo kadipay? No nakapaskil, kawatan na nga kasapulan na. Kaya't mi kumati ag-apply, sir. Ada ka din pa da siya nagtrabaho iti computer shop? Iti computer iti pagadalan tinagyanak, sir. Agin code kadag iti newsletter ti pagadalan. Okay, padasan kayo pa eh. Angam no saan nyo akabailan, ikatan kayo dagos. Ada subsuplado da ito. Sige, sir. Amumutla ka diti kudko diti miti computer? Padasa ka, sir. Okay, mangrugi kayo inton bigat. Malaman, masapa kay latan. Madlaw a suplado ti posta. Wen nga rod. Kitaan nakit din iti pababa pangato. Iti imbagak alin tinagan ko. Apay nga tanga awan kadwa na itay. Agmay may samot iti shop. Kat medyo nalawamat. Dahita nga rod tinadlaw ko. Ang jak nagdamag tamabainak. Adapay nakitak ang maibukbind a libro ijay at ipay nalpas. Wen, nakadisuda iti dakil alamisaan. Sapay medyo ado. Intarayan sa kano ti trabahador na. Dahita tinanggag ko nga ibagbagadag iti adda iti asidag na pwesto. Amangan mat no saan anasaya at ti ugali na. Iso at tinarayan da. Kasta nga ta? Amangan no saan to anasaya at kadata? Ay, rumbang nga agbalin anasaya at kadata. Tano saan? Itarayan tamut Apay nga agong ungat ti may sa a customer anang isubli iti libro ana ibukbind. Apay ko man agungat. Insambot ko lang aro din tin pabukbind da idikalman. Kita, agungat da pay. Awan nga rod para bukbind ko. Ay, apay anagungat, sir. Kita akman? Ay, sir, saan mo't ngamin ahusto ti pan nakabukbind na? Kahit mo sawan, maditi naramit ko? Wen, nagsisinukat ti pan nakaurnos na. Iso nga insublida. Ay, no kasto ti maaramid ka dagiti daddo mapay a libro, talaga nga isublida mat. Kamaligayam ti naramid ko. Baliwak langan, sir. Tapno saan alugi ti bayad da. Amangan no maamuan dagiti tao, kamali ti aramid tayo. Kat maawanan tayo iti customer. Sige, sikati makam mo. Ada importante apapanak. Sige. Itaban pa'y iho. Anya ka di ti pakaririmukam. Tikalalak akadwak iti siyap. Nalayang launay. Tapay, anya ti naramid na. Inurnos na dagiti naramid ko. Kasla nalalay ng iti siyap. Apay nga rod apimanaw kay Jay. Diyan mo? Kasla kahit kung ada pagkamalyan na dahi alin. Taapay ko ba? Pinanawam kit din ti tiyap mo. Tikit din kabarbaro at tao, tinangital ka. Kahit kung agkamali, tapno ada panggapwak amangungat kan ko na. Napainanak. Apay, impadlaw mo ka di, anabainan ka. Saan, mami? Basta pimanaw aklatan. Mawag ka din ni Junalay no kaano amang rugay ti panag-review na. Saan pa'y matlakay? Adda plano dakin ni Cecil. Anya ka naw? Akabayatan nga orayan da ti panag-review da. Agbirok da kano iti trabaho da. Nasayat mait, tadi sayang ti panagyanda iti syudad. Nasirib ti anak da. Amuna ter aramiden nga. Isong araw na nakatorpos iti kinamaistrata na sirib. Ken, insamira na tinagadal iti basic computer. Pakakitaan nga muna ti diskarte ti agbyag. Sapay kumaa, tama ka pa sa inton ag-exam itilet.
Sigurado day ta. Saan ka kadipay nga agsubli iti shop mo, iho? Saan pa'y, mami? Inawagak dagiti agbambantay, jay. Isuda pala ti maka mo. Intalak mo ket din iti dayjay alin, di shop mo. Tapno agkamali nga rod. Kat panggapwak amang pabain kan kwa na. Kasano nga rod amakitam ti kamalin, ano adda kamot ditoy? Ang, apay nga takas to ti mariknak iti dayja babae. Di mo pa'y lainikat, do saan mo ang magustuhan ti aramid na. Kasano ngay, nawawanan ti umay agtrabaho kanyak, mami. Apay ang nagatidog ti pila di tabangir a kompyuteran. E din to taawan dito eh. O nga ron. Nula ako kumati pambantayan ta, ay nangilawan. Awan pa yung may gumatang. Ay, inak man agin lalabas insan. Takitaag man no anya ti makagapo. O sige, ingka. Tapno mamam no apay. Siyak pala ang tagbantay dito eh. No kastoy nga awan ti umay dito eh. Anya nga ti swelduan ta. Iso nga rot apimanaw dagiti trabahador dito eh. Ay, sige. Dita ka pa'y. Taduk-talak no anya ti adda dita nga awan dito eh. Mapan ka ka din iti shop mo. Nasakit ti ulok, mami. Nasakit ti bagbagik. Ni, habang ano gurigor ka ba? Nan, tadapadapan ka. Ni, nabara ka nga agpaiso. Adda agas apara gurigor dita. Agtumar ka. Numadipay laang, mapantan iti doktor. Kapilitan na sana pa makapanin di siyap ita. No amukla ko mati aramidak ijay, siyak ko man timapan. Diyak pa'y nakaturturog. Iso siguro ang nagsakit ti ulom, kan naggurigor ka, iho. Anya tinakita am insan. Nalaklaka ti presyo da. Kan napartak dagiti emplyados da nga agunggunay. Asikas wanda adagos dagiti customer da. Anya ti aramidam. Simango ka man dito computer mo. Mga ramidak iti flyers. Mangibaon ta iti ubing amang iwaras kadagiti tattao. Nang runa iti asidag ti pagadalan. Ilaklakam ka di mo ti presyo nga ikabil iti flyers. Kasapulan tapno adda umay. Ikabil ko paiket di. Ano aduda kat libre ti maysa. No kasta nga agpaiso. Aduda nga kukuyog nga umay. Ngam, ang mga no agungat ni boss no makita na nga imbabam ti presyo. Anya ti kayat na. Nangina ti presyo na. Ngam awan ti umay wano nalaka ti presyo. Ngam adu ti umay. O sige. Sika ti makaam mo asumong batkan ko ana. No kas pangarigan. Wan, makaamuak ton. No agungat, agpalawagak Mapan ka din ijay shop mo? Well, mami. No dala makita ka ba si takamali day jalin? Pabay na. Lingayam tinagan ti ibagbagam anaturad anang pabain kan ka. Pabain akmat. Akas iti panang pabain na kanya. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryeta yu itaalawas anapaulwan. Tulagan, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.